Escándalo Montarbo. Vámonos de una vez con eso, niños. Vamos a mover el cuerpo allá abajo. Ay, compadre, presa. Vámonos con eso, niños, escúchalo. Que suba el nivel, arriba. Bien, niños, vamos a empezar con este desmadre. Que se haga la bolita aquí enfrente. Allá atrás, niños, vamos a bailar esto. Levanta una mano arriba. Nos vamos saltando, venga. Con este pinche pelón que ya entró al desmadre. Con los discos de cassette zombie. Bienvenidos.
Manos arriba. Welcome. Apenas inicia ese asunto, I'm niño. the DJ. Follow me in this new dimension. We're gonna start here. Let's go. Vámonos. Let's go. Ya llegó mi compadre Steve. Ladies and gentlemen, welcome. I'm the DJ. Prepare yourself for a stunning techno sound. We're gonna start here. I'm your DJ. Yeah. Dice esa banda a todos. ¿Cómo? Más fuerte, dale. No te escucho, dale. Vientos, vientos. Everybody. DJ. Y que se vaya aprendiendo la banda porque eso apenas inicia para ti, niño. Todo mundo, a mover. Que se junte más banda, que se junte más banda de este lado. Todo mundo, saltando.
Escándalo. Ándale, Colín. Con ese pinche Colín. Y ese pinche pelón. Mi cotorrito. This is Los Angeles. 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 Yeah. Vamos con esto, niños. Sigue el ritmo. Vámonos, niños, escucha esto. Don't beats go like, don't beats go like, don't beats go like. Yes, yes, do it. Cabrón, pinche bolota. Don't beats go like. Punch it, punch it, punch it. Y a ver, ¿en dónde está la gente equivocada que le va a las hediondas Águilas del América?
A ver, las Águilas del América, un grito a la de 3, 1, 2, 3. No, pues no, man. Arriba el Cruz Azul. Siempre gana el azul, niños. Pero eso es lo de menos porque hoy venimos a echar desmadre, ¿ok? Si la banda no viene a ti, tú ve a la banda. Ahí está para la SNCHEA.
Fiesta mayor de la ABK. De parte de la ABK. Ándale, pinche pelón. ¡Ahí va la banda! ¡Agua! ¡Agua! Si la banda no viene, titube a la banda. Vamos a echar desmadre, niños. Ahí vienen. Para que esa banda eche desmadre. Chin chin y que no salte arriba. Tres temas más y viene llamado. Ok. La banda está prendida el día de hoy aquí enfrente. La neta, allá atrás como que ahí quieren. De ese lado como acá. Pero aquí está la banda desmadrosa, ¿eh? A ver el grito de esa banda desmadrosa de 3, 1, 2, 3. ¡Órale! ¡Arriba esa banda, todos! ¡Yeah, yeah! ¡Súbale! Para todo el cuerpo técnico del Sonido Yamao. Para toda la banda.
Producciones Terry. Ella estaba aquí, Kikín, ADX, SNK, 100% escándalo. Escándalo. Ahí va la banda otra vez. Yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ahí va. Saltando en su lugar. Escándalo. Ok, banda, hemos llegado al final de ese bloque de música.